Pini labangso aputhak press meet kephatpon tongsekot pen kephatpon nangkok abang ke lalo, jasemet pet kaphere meme. Ilitum isi kaphere meme ang-ang alongsi do, kadokave Karbi Anglong arat do-an setame isi cheroktok pen alert kedoji, halabangso kapachiniponji aphansi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong ahin pen labangso chophatpon alam abang ke lalo, jasemet pet non malom penang an social media along setame theklonglo, ilitum Assam angkang along jasemet pet eviction kepadopon, labangso eviction kepadopon ilitum aphan Karbi Anglong along kaphere meme abang ke lalo, jasemet pet patumi dik pen setame ilitum along kaprek kaprek adim prekjam mate honthe meme lapuson kethekponlong do. Jasemet pet Bokolia along ason setame thekponlonglo, lapen Manja along, halapu Dimapur kedam a-road along setame dak ta honthe meme thekponlongsi ketoi lapuson setame dolo, jasemet pet Borlangpher, jo lason thakthak si kaprek kaprek adim along setame, Bokajan along setame ilitum thekponlonglo. Lasi lapuson pulotangte ilitum kaphere meme ang-ang abang ke lalo, je ilitum ingsamjin kai ateng cheroktok pen jongsi dolo pulotangte mo halatum kevang settle det aphi abang ke ilitum latum aphan keplung abang ke ilitum sapso akatora dokokji. Ilitum non ta practically thekponlonglo, Rongnihang along ason abang ke lake mentumi aningkan pensi nangdolo, pini arni ilitum plung nang pule ilitum Karbi Anglong arat thurpak setame ladak abang ke asapso katora dokokji. Chipudamlo pulotangte kechokche abang ke methang along ta kechokche dokok, ilitum Karbi chipudamlo pote Karbi angbong setame kechokche dokok. Lasi non setame lalo, jasemet pet jongsi ajo no, anerlo no, adap no, arni kangsam no setame ilitum honthe meme jongsi dolo pulotangte halaso adim along kelang kacharidun abang ke kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum setame a-responsible abang dolo. Jongsi honthe meme jongsi dolo pulotangte jasemet pet komane komane arong along jongsi dolo pulotangte haladak GB doji, SGB doji, alangtum setame kelang kacharidunji aphansi neli kadokave rong along, rong asar atum aphan do-an setame choningrilo lapen jasemet pet hamphang asong atum setame jasemet pet alert kedo pen kelang kacharidunji aphansi nelitum ahin pen, ma neli ahin pen setame alanglitum aphan ta choningri padikrimlo. Athe kopi apotlo ma pulotangte jasemet pet non Dhuburi along ason abang ke, aphrang abang ke Dhuburi along abang ke ilitum langdamlo pota hadak abang ke jasemet pet Hindu atumsi aphai pen a-population pen setame ke-ong abang ke haladak ilitum Hindu atum aphansi thekdamlonglo, setame non abang ke haladak Dhuburi pu adim along abang ke ilitum Muslim akhei atum mate la angbun keding atum ke-ong munak ajoine haladak abang ke Hindu atum aphan state government pen halatum aphan kaprotectji aphan arm license kepiponji aphan setame alanglitum cheparaipon nangkok angdeng ansi dokoklo. Lake phere meme angtheklo. Lason thotsi non setame ilitum ladak adim aklong abang jongsi pibomlang pulotangte mo aphi ilitum keplung thuji pu abang ke lake itum mathadam un-edetji. Lasi neli kadokave atum aphan setame kachiningri abang ke lalo, ilitum non cheroktok pen kedoji aphansi kadokave atum aphan setame chiningrilo. Lapen ilitum thekdamlong todap tumi pen setame ilitum social media along penang an atum ke theklong thaipo, Nagaland along haladak Nagaland atum a-government, Nagaland government atum abang ke jasemet pet social media along setame alanglitum abang isi pachinilo je ladak abang ke nanglut longle lapen nangkepelut longji aphan setame nelitum abang ke dak ke khang kethipji pusi Nagaland government atum abang ke pachinilo. Lasi non dak setame only hamphang asong chot lapuson mai kalidetji, nelitum apor jongsi cheton pulo tangte morning sam penang an apor law and order aphan kechikidamji aphan setame nelitum kengkam abang chejorji, alanglitum aphan setame jasemet pet non malom cheroktok pen masapso corporate apet pen keklem kedamji aphan setame alanglitum along an pelepo. Lalo pulo tangte ladak abang ke ilitum penang an jasemet pet la kedamtang setame nane Rajasthan pen kevang atum, mane itum ke potola lason tovar ari di nangkejor, lason setame thekponlong. Lalo pulo tangte penang an atum ai chingki chethanpo, documents pini ni check po toijui, lason setame dolo. Lasi non het jong setame lason angthek jongsi nangklanglo pulo tangte ketoi alangtum aphan karju kapatirtokdun abang ke lake anuttin ta responsible dolo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphan setame kachiningri abang ke lalo, non malom cheroktok pen asapso kedoji aphansi chiningrilo. Athe pi apotlo ma pulo tangte haladak atum jongsi do thai avelo pulo tangte non amat abang ilitum kethekdamlong abang ke angring abang ke jasemet pet adim longthomvet, longthomvet pulo tangte nalo Nagaon lapen Hojai lapen ke Karbi Anglong. La longthom along abangsi latum vangji seta vangpo. Lalo pulo tangte ilitum dak abangke komane ke chechini chethek pen, komane ke mesen, komane ke adon arap dokok pu amen pen Karbi atum mata thangthe non ako padunang chiklo jonni jonthom vet chile poko list pidet. Lason sitame do. List pidetlo pulo tangte lake angkur nangchesaklo. Pijo pijo pen plung unlo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphan sitame choningrilo. Haladak pen kevang atum aphan non jasemet pet kevang atum aphanlo pote list kipi, bhara kipi sitame ingtonponkokji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri padikrimlo. Jasemet pet laso adim along jongsi list kipi pen bhara kipi chinithudet pen patoite pen social media platform along pachinithudet pen sitame patoite pen alanglitum patoite pen pithubomlang mo akesung dokok pulo tangte labang halabangso arni abangke amuka lak ta Karbi lo Karbi lo pu chinghon rapet ning ilitum ke ok isive isivet pu amen pen abangke ilitum mathathedetpo laso arni abangke. Athe pini arni penang an adim along sita methang kechokche ajoine si laso angdeng an nangleroklo pusi halaso arni sitame emahang abang chelangledetpo. Lalo nelitum ahin pen pachini abangke. Lalo non non abangke.